Tata, ngibulisa umama, ngibulisa abantu abatsha ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ndiyabulisa abantwana bakaThixo bonke ngegama lenkosi uYesu. Ndiyabulisa kwabangcwele ngegama lenkosi uJesu. Ndibulisa abathengwe ngegazi ngegama lenkosi uYesu. Amen. Siyambonga uThixo ekuseni ukuthanda kwakhe kubandilile. Andifuni tu ukuma, kodwa xa ethandile andikwazi ukuphepha. Inintsi into nje endiyifumene apha uThixo ethetha ngabantwana bakhe sukela izolo Thursday late. Sika uThixo wathetha ethetha ekuqalekeni wadala, wavuka wathetha uThixo nasekuseni izolo. Amen. Waphinda wathetha imini yonke. Siyolala sidakiwe ngoba ngemnandi uthamonye ngina msinya iphela indaba yami. Now xa ndisuke ndisimake sekuthethwe kangaka andibisathetha malonke igama lenkosi. Okwami ukutsho nje ukuthi masizibambe ezi zinto azitshiloyo uThixo. Uba ulifumene ithuba lokuza endaweni yakhe ukwazi ukuphuncula kwi-stronghold, wakwazi uzofika bamba konke okulungela impilo yakho khona ukuze xa ufika ekhaya ungasabile into ubuyiyo. Amen. Ekhaya mhlawumbe uxanduva, ekhaya abantu bakuthwele suba sathwalwa thwala nawe. Xa sikhona endlini kaThixo asizela ukuthwalwa kodwa sizothwala. Sothi mawube ngumthwalo wena kodwa ithi Nkosi, amen, nami ndizothwala, nami ndizothatha inxaxheba. Igama lenkosi malibongwe. Siyabulela kakhulu bathandekayo. uThixo izinitsi izinto azivusayo nje bethetha abantwana bakhe, kodwa ndivukelwa nje ile verse eyodwa mna sithandaze sibe sesiyaphuma. Amen. Lelapha kumaKorinte chapter 6 verse 17 yona yodwa. 2 Corinthians chapter 6. Chapter 6, verse 17. Kungoko ndithi, phumani phakathi kwabo, lizahlule, itsho iNkosi. Le nto engcolileyo ningayithubulisi. Ndandiya kunamkela, ndibe nguyihlo, nina nibe ngoonyana neentombi kum. Amen. Itsho iNkosi uSomandla. Amen. Andiyazi nowayo Jesus. Amen. Uright yena seyishumayelele uthi verse 17. Ngakho ke phumani phakathi kwabo. Uthi ndimlo
udakwethu samele ngicela ungivuse. Ngivuse ngilele. Chapter 5 verse 17. Juthi lisesethunga. Olibabuza uKristu. Verse 17. Verse 17. Ukuba ubani uKristu usisidalwa esitsha. Hlala phansi. Xa umuntu ekuKristu usisidalwa esitsha. Izinto ezindala zidlule, suzihlupha ngozidlulisa, zidlule. Carry on nento ezintsha. Ingxaki into esibambezelayo kufuna udlulisa izinto ezindala. iBhayibheli ayithanga bazidlulisa, ithi zidlule. Ukubanjezelwa kufuna udlulisa. Izwi lithi zenze njani? Ingxaki esinayo kufuna ukuyela emva kwento echiwo. uThixo athi usisidalwa esitsha, uthi Nkosi ube sathandazana uba sisidalwa esitsha. SewuKristu Nkosi ndenza isidalwa esitsha. Ndenza isidalwa esitsha. Ukuba ubani uKristu usisidalwa into ebangela ukuthandazela uba sisidalwa esitsha yinto ubana awu-understand ngoba xa usisidalwa esitsha into ezidala zenzenjani sezingathi zikho zixelele uba udlule wena ngoba umdala. Andiyidingi into endala empilweni yami. Asihambi ngendlela endala, sihamba ngendlela entsha. Into ezindala ziyedlula into ezindala. Asiphili ngendlela endala, asaziwa ngendlela endala. Lithi izwi leNkosi asazi namnye, nebesimazi samazi. Uba umaze intoni suba samazi ngaleyo ndlela, ngoba usisidalwa esitsha. Zidlula into ezindala. Into engasibambezela ileyo sizazi uba sidlule ezintweni ezindala. Sizokhonza uThixo ngomzimba omtsha, sizidalwa ezitsha. Ngoba ukubani uKristu izinto ezindala zidlule. Funda. Ukuba ubani uKristu usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlule. Mamela, bonani. Masibone. Suzenza ungaboni, bona. Izwi leNkosi lithi bonani, bona. Vula amehlo la, bona. Kuba izinto ezindala zidlule. Masingabuyiselwa umva, siya phambili. Masingavumi ngoba izinto ezindala zenze njani? Zintsha zonke izinto zakhe. Funda. Bonani ke zisuka zabantsha izinto zonke zakhe. Zonke izinto ke ziphuma kuThixo. Owasiqolelayo ngaye. Uyabona la Thixo wenza into ezindala. Uye luphinda wabuyisa izinto ezintsha. Uye losixelela into oba thina kuleni dispensation sinezinto ezintsha. Manje khona izinto ezindala senze njani? Zidlule. Izinto zethu zonke ngokuzinjani zintsha. Nokumamela kwethu kutsha. Ukwenza kwethu kutsha. Ihambo yethu intsha. Sahambi ngendlela endala. Ngeke ngicokola nomnye umzalwane.
Ngoba ixesha elininzi thina once sisasindiswa sivele siyohlala esihlalweni esingasinikwanga. Sihlalo sokugweba. Nele nje umuntu ngathi usindisiwe vele bese ekhawuleza uyobona abangasindiswanga. Chopha kwakhe nje seyisithi jongana abaya abasindiswanga. Uyazi enye into esiwayistela ixesha ukwazi into zabantu ngaphezulu kwento esikuyo. Ngoba sichitha ixesha ngokuqwalasela into zabantu bakwenziwa njani ezintweni zabantu. Size silibale sesisendlini kaThixo kuba thina sibizelwe zinhlaka zethu. Siyekwe ngento ezindala. Sisifuna. Ndiyabona njengoba sithanda kangaka ukugweba nje. Izwi lenkosi lithi ungagwebi. Andiyazi babe kutheni uThixo azayithethe lona. Ungayiboni ngathi into ibifana bayibe ayithethwanga ngoba vele asingeni indawo yokugwebeni. Kodwa eyithethe nje iyabona uba once wathi usindisiwe uhlala kwakho nje phansi uyaqalisa uyajaja wena uthi lo akasindiswa lo ake lo amen. Ndithi jonga ilula indaba yethu mase singasazihlupha ke verse ithi wonke umuntu ulungile. Ngoba uba sibhizi ngobaza abantu abangalunganga sizogwetha. Sigwethe silungile. Ngoba ufika phambi koThixo ngoba kuthi ugweba ngalo uzothwani. Uba ngabuthi umuntu akalunganga nawe xa ufika phambi koThixo sewulungisile kodwa ulunganga. Hayi Nkosi ndikhonze kangaka yini kuba wena uthe omnye umuntu akanjananga. Kanti xa ukhawuleze wathi umuntu ulungile nawe kodwa ulungile. Ngcono uthi ulungile. Right kakhulu Nkosi. Ngoba lithi izwi lenkosi ngathini? Ngoba ugwebe esigqoka ngalo sothwani. Into basi ingxaki yethu sawuvula amehlo sibona into ezindala ebathwini. Kanti into ezindala zidlule. Onanike izinto zakhe zonke zisuke zabantsha zonke izinto zivela kubani kuThixo. NoThixo wayesiyambisa indlela endala kuluzisa izinto ezintsha ngoba sisidalwe ezitsha ngoba sikubani sikuKristu Jesu. Into zakhe zonke zisuke zabantsha. Sincede Nkosi sihambe ke sibatsha nezinto zethu ezintsha. Noma siphuma apha sibuyele emakhaya siyokhonza emakhaya. Sixelele abantu sayithethe into ebendiyithethe izolo. Amen. Sewufikile kulunga sathethisana naye. Kuyenzeka ukuba kube khona abantu abangakhonziyo kolokha bakhonze emhlanganweni. Yabona mina into endingayigwetyelwa yile ngoba ndikuthela nqa uvuthe emhlanganweni ndingakwazi ukukhali. Uthanda siqala apha kodwa ulapha kufutshane kuyakhonzwa ukhonzi. Ubunomuntu wena ongathethi naye. Into naye nxa uzofika endlini kaThixo seyinguwe singxolelwa nguwe nje. Haleluya bathandekayo. Akhona ingaphumiyo kuwe asikwazi emva. Awuhlanganyeli. Kodwa ngoba kuzohanjwa ngemali na imali. Noma bangathi bathi bafana bandizoya pha bazanibona pha. Bazonibona. Ngizobe ndipha. Uyangihlupha yabona lo muntu uyangihlupha. Ngoba uma ungakwazi unyamezela kulokhali awukhaphi uyakhona. Malibonke igama lenkosi. Into abangeli bakunje kube nje kuhlangene abantu abatsalisana nzima kuloko ndithi abatsalisana nzima. Sihluphana pha, siyahluphana pha. Siyakhathazana pha. Sixelelana izinto pha. Malibonke igama lenkosi. Ngexesha ucinga afana uyahlutshwa. Uyomelezwa. Mina ngiyakwazi ukuhlutshwa. Andibazi abantu endibahluphileyo kodwa ndiyabazi abandihluphileyo. Malibonke igama lenkosi. Kodwa elekuba ufike ixesha lokuthiwa kuyohlanganwa ndisekuhlanganeni. Amen. Ku-local, kwi-region, ku-national, ndikhona. Thixo ndimbona kule game evula indlela ibingekho. Bengingazibaleli ukuthi ndiyeza. Kwala ke nsuku ezimbalwa esishekile wathi uThixo uyaya. Igama lenkosi malibonke.
ngoba ndiyahlangana ekhaya, ndiyakhonza ekhaya, ndixakekile ekhaya ngumsebenzi kaThixo. Asihlangane emhlanganweni noma sekuthiwa apha abantu abazokhonza ezi zinto zikhuzwa nguThixo kule ndawo, abantu bazibalekile emakhaya. Ndiyambonga uba ekhuza izolo ebusuku ngoba abantu abangakwazi ukuhlangana ngenxa yoba bengafuni ukukhuzwa bazokhuzwa apha. Hlazekile uzoqeqeshwa kude kangaka, iyaqalelwa ngenxa ungafuni ukumamela. Hamba nento ezindala, hluthwa ngabantu abaphethe into ezindala ngexesha lento ezintsha. Ayisokolisa lento, yahamba kancinci lento kuba sidonsa into ezindala. Sithi sesithi siphambili sibuyele emva. Umpostile uPawulos uthi kubekwa oku ndibe ndiqinele okuphambili, ngoba uyazazi izinto zikaThixo zintsha imiso ngemiso. Theni singakhuli thina, sikhule manje, sisuke kwele nqalo, siqhubele phambili nezinto ezintsha. Umuntu ofumene into entsha usoloko efuna into entsha. Umuntu ofumene into entsha usoloko ekhaya into entsha. Malonke igama lenkosi. Akahlali umuntu onokwento entsha nento endala, siyedlula. Amen. Nkosi ndenze ndibe mtsha ke, kuba sewuyawuthanda lo mthandazo. Kuthiwa umtsha uthi wena ndenze ndibe mtsha. Kuthiwa hayi umtsha ndenze Thixo ndibe mtsha. Umtsha obawo ndiyathandaza ndenze ndibe mtsha. Ndenze umtsha. Umtsha. Sidlula into ezindala.